Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Дарбанзаалак ажурналистика азанааҭ иадҳәало иалхны имоуп бзиа ибо, пату зқәиҵо, лымкаала зҭыхра игәаԥхо афырхацәа. Ус еиԥш иҟоу сымоуп саргьы. Иахьа аҭыхрақәа мҩаԥаагоит Амшь ақыҭан, ҳдырраҭара изаҳкит Гиви Занҭариа. Избан иара, уажәы еилышәкаауеит. Гиви Занҭариеи сареи ҳаибадырит акыр шықәса раԥхьа. Усҟан исарҳәеит Амшь ақыҭан зус лымкаала бзиа избо ԥсуа хаҵак дыҟоуп ҳәа. Хымԥада, саргьы аинтерес скын, ҳҭыхратә гәыԥ иҭааит, ҳгәыӷрақәагьы ҳармеижьаӡеит. Иуаҩреи иламыси иаԥсуареи рнаҩсангьы егьырҭ анхаҩцәа дызларылукаауа акы ыҟоуп: иусурахь имоу иҭамбаӡо абзиабара. Иара Тамшьтәи адәыӷба аанҿасырҭатә станциа хылаԥшҩыс дамоуп. Амш цәгьоума, ибзиоума, дычмазаҩума, шамахамзар мчымхара уадаҩык дақәымшәар, егьыс есыҽны иусурахь деихоит. Иҟалалоит убас иоуа иуалафахәы иара дзызгәдуу иусура ианахҭниҵо. Иахьагьы ҳахьеихҭыгәлаз иусурҭа ҭыԥ аҿоуп Тамшьтәи астанциаҿы. Абар сынтәа 25 шықәса ҵит 68 шықәса зхыҵуа Гиви Занҭариа ара аус иуеижьҭеи. Аҳәынҭқарра ду анааз ҳааӡоуп ҳара аихамҩа аганахьала, 75 шықәса рҟны аусура салагеит Аҟәа. Ҳара железная дисциплина ҳәа ҳашьҭан вообще аихамҩа, ус иаан иара. Аус ахьууо угәык ала иуроуп, сзашьҭои ҳәа умуроуп. Ара анкьа Советский Союз анааз агыларҭа оуӡомызт, усҟак ауаа цон. Иара аибашьра ашьҭахьгьы аелектричка анныҟәоз, Џьгьардантәи иааны, Кәтолынтәи иааны, Ҭомышьынтәи иааны, ақыҭақәа зегьы ааигәа иҟаз зегьы иааны мандаринак ргон, егьи ргон Ԥсоуҟа, абас чак ааргон, егьи ааргон, абас Ӡгалаҵҟа, аибашьра ашьҭахьгьы аелектричка ус анауаз, ажәларгьы абри еизон, зегьы абри иҟан. Иахьазы апассаџьырцәа жәытә реизынхеит, аха иара дшаац даауеит, есыҽнытәи иусқәа наигӡоит. Ари астанциа анкьа иамаз ахьӡ-аԥша игәаларшәауа дахӡыӡаауеит. Иара ибзоураны еиқәхеит оазиск иаҩызоу ари ахыбра. Зны-зынла араҟа зыԥсы зшьо атуристцәа ара аибашьра ыҟаӡамыз ҳәа исазҵаауеит, иҳәоит иара. Иҟоу хәыҷы еиқәсырхоит, нас аусурагь хәыҷ-мыҷык ыҟоуп, егьиуп, нас агьырахь аиҳабыра иҳамоу, нас ауправление ҳамоуп, нас Аҟәа. Џьара ак сҭаххар, нас акаамеҭк са срымҭаргьы, исҭаху хәыҷык сырҭоит, егьиуп, иаасыцхраауа, нас сара ауаҩы исиҭома, нас аиҳабы иахьӡыз, аиҳабы сара абри ҟаҵа ҳәа сеиҳәо ахаан иҟамлаӡац. 25 шықәса ҵуеит сара аиҳабы абри ҟаҵа, Гиви ҳәа ахаангьы сарымҳәац, избан, са сус сеиздыруеит, избан аиҳабы исеиҳәари? Сус ҟасҵоит, иаапоезиа нахәҭоу саԥылоит, сеидру, ремонт хәыҷык аҭахызар иҟасҵоит, ақыҭагьы џьара ак сҭахызар, лампочкак кнаҳарак сҭахызар, егьи сҭахызар, изысҳәо зегьы мап ркӡом, ПТС дыҟоуп, уҭахызар, иасҳәеит, дааиуа дцоит, агәахьа ус иуеит, аҷкәын хар имаӡам, аха нас ҳуалафахәы маҷуп, маҷуп ҳҳәоит, аха зегь акоуп, ҳара иаҳуа уажәы, ҳара ҳџьабааҿы иҳауа хәыҷгьы маҷӡам уи. Избан, ус ӷәӷәак ҳаман, каамеҭк ҳаман ҳааӡам, нагрузка ӷәӷәак ҳамаӡам. Абри структура ӷәӷәоуп. Ҳара ус ҳгәы иаанагоит, абра станциак гылоуп, абра поездгьы есыҭ акәӡам ишоу. Ари структура ӷәӷәоуп. Избан, ҳаԥхьа нас ас иҟамлар ҟалоит, еиҭа аԥсҭазаара ҟалозар акәхап, еиҭа еиӷьхозар акәхап, усҟан ҳара уажә абас еиқәҳмырхар, ари иахьа, аиаша уҭахыҵәҟьазар, абас еиқәумырхар, уааины абыржә аҟаҵара, абыржә ремонт ӷәӷәак аҭахны абри уҳәаргьы, аихыбаз ирасҳәахьеит, аха иахьа уаҵәы рҳәоит. Уажәы ара аибашьра анцоз, еиҳарак зызкылсуа иоуп, ракетеи бомбеи удар ҳәа анақәа, аснариадқәа ӷәӷәахахьеит. Уа хәыҷык аибашьра ашьҭахь иҟаҳҵеит, егьит, аха изхаӡом. Гиви Занҭариа диит Тамшь, ара ашкол далгеит. Ирратә уалԥшьа анихига, дҭалоит Тихорецктәи аихамҩатә техникум. 1975 шықәса рзы Аҟәатәи адәыӷба аанҿасырҭаҟны аусурҭа иԥшааит. Уи дҟалоит адәыӷба мҩаԥгаҩыс. Аиашазы, иажәақәа рыла, иҵара анахиркәша, иқыҭахь дхынҳәны ари астанциаҿы аусура далагар иҭахын, аха усҟан зхыԥхьаӡара рацәаз ақырҭцәа дрыдрымкылаӡеит. Атехникум саналгагьы ашьҭахь, нас исҭаххеит абрахь Тамшьҟа саарц, саҟәыҵны апоезд сҭыҵыр сҭаххан, егьин, аха исрымҭаӡеит аҭыԥ, адежурнаргьы срымҭаӡеит, техникум саналга. Нас убри ацас аҟынтәигьы иаҳаракгьы абри абас ахылаԥшра зызгаз убри азыноуп. Централизованный ҳәа иашьҭоуп, вишьола инаркны, Самтрединӡа асигнализациа аус руан, ауан, автоматикала зегьы аус руан. Ана апульт иҟоу уи нас еиҭасҳәоит, автоматикала акәын аус шауаз. Астрелка акнопка иақәыӷәӷәон, и иаатуан, иқәлон ицон по главному пути, егьи ус аус ауан. Централизованный ҳәа ишьҭоуп. Аха аибашьра ашьҭахь. Уажәы аус ауӡом. Мамоу, иҟалом. Абра, абри анкьа Советский Союз анааз абри дежуркан иҟан, ара уаҩ дыҩналаргьы ҟалаӡомызт, азин ыҟаӡамызт. Абри ашәахәа, абри централизованный ҳәа иашьҭоуп, ани канализациа анаҵон, ани астрелкақәа аанартуан ани асигнализациа. Ари ара специально апульт ыҟан, шәҟьаны ижәбома, Самтредиа и Адлер, Весёлая сҳәахит, Адлер. Адлерынӡа, всё, абри зегьы еунарбон, абри иҟаз зегьы абас иҟан. Ара ажурнал сымоуп, сара апоезд анцо ианаауа асааҭ, Федоров. Егьирахь анкьа ԥыхьа авагонқәа анҳаргылоз зегьы-зегьы рномерқәа нҵаны, зегьы-зегьы полностью ара ианҵаны иҟасҵоит, рномерқәа нҵаны, ашәахәаԥш ишааҵо, абас иҟаҵаны, зегьы-зегьы абра исымоуп. Ианбаҟаз нас, уи, иахьатәилагар иахьала егьааӡам, макьана егьрымҳәаӡац. Аҵыхәтәантәи ианбаҟаз ара? Аҵыхәтәантәи ари шәасымҳәо уажәы. Ицгьы иҟан, ицы. Ицы иҟан грузовой вагонқәа. 1621 иҟан, Аҟәантәи Очамчыраҟа ицеит, и уи ауголь ақәын, уголь иақәу, Очамчыра Сахум наҟ ицеит, 17:00 грузовой вагон порожнякқәа цеит. Декабрь ԥшьба. Ааи, иахьала макьана егьаармысҳац. Ус ианаауа адырра шәырҭоит. Сырҭоит, ааи. Ну, саргьы раантәи ишықәҵаз расҳәоит. Сара, аиаша уҭахызар, ари астанциа, разъездной астанциа ахьыҟоу, платформамзар, ианакәзаалакгьы иуҳәароуп, абри аамҭазы иқәҵит Очамчыра аганахь, астанциа, Тамшь астанциа иқәҵит, абри аамҭазы роуҳәоит Очамчыраҟа. Араантәи наҟ ироуҳәоит Аҟәаҟа, всё. Аԥшәма иусқәа рацәамзаргьы, зегьы ҭакԥхықәа рыла дрызнеиуеит, аихамҩа аныҟәгара иазыԥҵәоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны ихы мҩаԥигоит. Иҟамлац мышкгьы астанциа ахи аҵыхәеи дакәшаны иангәеимҭо, машәырк ҟамларц азы есыҽнытәи уусқәа наугӡалароуп, знык ибжьаужьыр, нас уи уашьцылар ҟалоит, иҳәоит иара. Санааиуа иҟасҵо иоуп сара, исыхәҭоу, ари стрелкак сымоуп. Убарҭ астрелкақәа обязательно игәаҭалатәуп. Ани, иахьа, ԥхьан исҳәан еиԥш, ара грузовойқәак ныҟәоит, агьыуеит, аха иныҟәозаалакгьы апоезд ныҟәоит, атепловоз ныҟәоит, даҽак ныҟәоит. Ара часто иаауеит, аиаша уҭахызар. Ду, машәыр амыхьырц азын убри астрелкақәа гәасҭоит, седру. Нас апутеец сымоуп, аучасток имоуп ара, аусура даҿуп ана. Абас игәасҭоит, седру сахылаԥшуеит. Ара сааиуеит, адежурница рахь сасуеит, адиспетчер иахь сасуеит, акыр ыҟазар, дара сзасуеит. Есымша сахиоуп. Ҵлак каҳама, агәақьҳәа ицоит, адружба рыманы ицоит, идрыцқьоит, иахьаҭаху абас. Абри апутецгьы ацхырааҩуп, седру. Ус ҳалшо, дара ирҳәо иҳалшо ала акгьы ҳагӡам. Ҳара, сара иахьа апоезд любое время иааиртә ицартә иҟоуп. Иара ара ахылаԥшра далагеит аибашьра ашьҭахь иаразнак. Иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аанҿасырҭа ҵак ду амоуп, даара иманшәалоуп. Мышкызны аихамҩа мҽхакы ҭбаала аусура иалагар, ари еиԥш адәыӷбақәа ахьеивысуа аҭыԥ хымԥада атәихоит. Убри азоуп сацхраауазар, исзеиқәырхозар ҳәа сзашьҭоу, иҳәоит иара. Аибашьра ашьҭахь, нас, наҟтәи перепут ҳәа иазышьҭоу, арахьтәи актәи аҭыԥ, актәи алиниа. Уи аус ауӡомызт. Аха нас аиҳабырагьы расҳәан егьин, гынкы, стрелка гынкы иҟарҵеит, апоезд ҭало наҟ, Очамчыра аганахьала. Егьи нас хәыҷык сгәы иҵхо салагеит, авагонқәа аакны идыргылон, Очамчыра ианазамклагьы. Нас сгәы иҵхо салагеит, абри всё равно сгәы зыбаауан, иара алиниа капитально иҟаҵоуп. Капитально иҟаҵоуп, аибашьра ианалагоз аамҭазы иҟарҵеит. Шьурҭ убра, абыржәы убра иаҿын, наҟтәи аган ҟарҵахьеит, убра шпалқәак рыԥсахран иҟоуп. Аҟәантәи иҭаугалеит апоезд, актәи алиниаҿы авагонқәа ургылар уҭахызар иургылеит, наҟ ала атепловоз ааҭугеит, иушьҭит Очамчыроума, Аҟәоума, ана, по главному пути. Всё, любое время иааугеит, 70 вагон акуа иҟалоит абыржәы, иаҳангьы даже авагон ауголь андыргылоз, ара нас ана аразвилкаҿы иамаӡамызт, имаҷны идыргылон. Уажәы асостав иаауаз зегьы наганы иургылеит, Абашмаққәа ноуҭеит, игылоуп, са снахылаԥш-аахылаԥшуа, ирҭаххеит, нас Очамчыра ааиргоит. Да, уи ианакәзаалакгьы разъездная станциа, уи иахьӡуз иамазароуп, абарҭ ахпутк зааз зыжәгәахуа, иаҭахын азоуп изыҟаз. Уи иашоуп, иахьа иҟаӡам апоездқәа еиласыргьы, аха Зиакоп иудыруа, амҩан ишаауа акахьыр ҟалоит. Иааганы иниргылеит, инааиргылеит, нас главный путь ҭарсны иҟауҵоит. Ари дааиуеит, ауаҩы наҟынтә иаауа дааины иманы дцоит иҭахызар. Ахылаԥшҩы иажәақәа рыла, ахыбра ахаҭа аргыланы иалгеит 49 шықәса рзы. Уи аргылара иаҿыз итҟәаны ирымаз анемеццәа роуп. Ибзиан уахәаԥшыр, адҵаҿы иубоит ҩынбанк, Ҳ, нас Г. Урҭ аргылаҩцәа инрыжьыз аҩырақәа роуп. Иахьа уажәраанӡагьы ахыбра иамоу зегьы 70 шықәса раԥхьа излаҟаҵаз ауп. Асаркьақәа заҵәык ҭасаны иҟасҵеит, нас ахыб ԥсахуп, иҳәоит Гиви Занҭариа. Аԥхын ахьшәашәара иҩноуп аӡын аԥхарра, убас иманшәаланы иргылоуп. Аха аибашьраан аанҿасырҭа ааха аиуит, убри аҟнытә ақәа кылсуеит, ахыб ԥсахтәуп. Иара излаилшо ала дацхраауеит. Абас еиԥш иҟоу ахыбра ҿыцны аргылара уалагозар, аԥара акыр аҭахуп. Аха ара ус азҵаара ықәгылам, избанзар, иара еиқәзырхаз ахылаԥшҩы бзиа дамоуп. Ус сара ахыб сықәлан, егьин, зехь сылшо аами, аднақәа атрапка ықәҵаны, акраска хьшьны, егьин, абрахь аџьара дежуркагьы ааигәарагьы аӡы мнеиуагьы, нас ҟасҵеит. Нас са аус ахьызуа исҭахуп, сҭыԥ уаҩҵас иҟазар сҭахуп, сааигьы сысны ари ԥсшьароуп, уеизгьы-уеизгьы нын иҟаӡам. Сааиуа телевизорк аҿаскуа, сахәаԥшуа, акы аҭаххар, сыԥшуп, апоезд сазыԥшуп, сеидру, скәаԥӡа сцахар сықәиангьы, сыԥсы сшьартә еиԥш исымоуп аҭыԥ. Са сусурҭаҿы сара схы сахәарц сыҟоуп, сара исылшола иҟасҵеит, зегь са сгьамала иҟаҵоуп. Аибашьра ҟалаанӡа ари ақыҭаҿы инхон 2000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Очамчыра араион ахьынӡанаӡааӡо, Тамшь аҟара анаплакқәеи аусбарҭақәеи рхыԥхьаӡара ахьырацәаз даҽа қыҭак ыҟаӡамызт. Ара аус руан амаамын ааӡарҭа, ашәҭ ааӡарҭа, атәынхамҩа, аремонттә аргыларатә усбарҭа, аԥсшьарҭатә база уҳәа убас ирацәаны. Шамахамзар, анхацәа зегьы усурҭа ҭыԥла еиқәыршәан. Иахьазы араҟа инхоит 600-ҩык инарзынаԥшуа. Аус зуа аусбарҭақәа акык-ҩбак роуп. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аанҿасырҭагьы. Уи есыҽны ашәқәа аартуп, аусзуҩцәа еснагь рҭыԥ аҿы иҟоуп, рхыԥхьаӡара хҩык рҟынӡа инаӡоит. Гиви Занҭариа идагьы иҟоуп аилыргаҩ, насгьы аихамҩа ахылаԥшҩы. Сгәы иахәеит, аиаша уҭахызар, иара до конца иҟаҵаӡам, аха иҟарҵо иҟарҵоит уи. Абри первый путь абас иахьыҟарҵаз, иахьаарҵо. Сгәы иахәеит, уи еиҳаб ҿыц абжьы дҳарҭан, убри даара дазҿлымҳахеит, саргьы ианиасҳәа мап имк-ӡеит, саргьы сҳәеит сгәы ҭаӷьаа, ари сара иабышьҭыхны џьарак изгома, иахьӡыз, аихамҩа иатәуп, Аԥсны иатәуп, сеидру, дара ирыхәоит, избанзар ари ара вагонк ургылар ҟалоит, иахьа аамҭа ус иҟоуп, аха 70 еиҳаны иургылар ауоуп. 70 вагон асостав ду бзиоуп иургылар, иахьа ицоит, аха уаҵәы ара уголь ааргоит, егьа ааргоит, аҭыԥ маршалоуп, ибзиоуп. Аперспектива ӷәӷәа амоуп, аихамҩа ианакәзаалакгьы ари структура ӷәӷәоуп. Аихамҩа ианакәзаалакгьы ахаан аусура ангылашьа амаӡам. Аихамҩа еиӷьымхозар, иацамхароуп, избанзар аҳәынҭқаррак ауаа зладыргыло, аиаша уҭахызар, аихамҩеи, аӷбеи, асамолиотқәеи, аенергетикоуп, амзар уаҳа аекономикаҿы, ари еиҳау аструктурақәа џьаргьы ыҟаӡам. Нас ҳара сара абас еилыскаауан, сара сеилкаара. Иахьазы зегьы еиқәырханы имоуп Гиви Занҭариа аихамҩа аусура иалагар, аанҿасырҭа мазеиуп адәыӷбақәа рыдкыларазы, реивгаразы. Уажәазы макьана аихамҩала аидара мҩаныргоит, аха агәыӷра имоуп ахылаԥшҩы ауаа ныҟәызго адәыӷбақәа бжьалоит ҳәа. Астанциа аперспектива ӷәӷәа аман, анкьа Советский Союз аныҟаз, ара аскладқәа ыҟан. Ари астанциа Аԥсны зегь почти абра иргон, абра абри асклад ӷәӷәақәа. Уи аскладқәа ҳәа шәызҿугьы, алиниақәа зегьы, зегьы еиқәырханы исымоуп. Метрак џьаргьы игаӡам. Зегьы-зегь хԥа-ԥшьба нагала иҭоугалартә иҟоуп, развилкала, зегьы еиқәырханы иҟоуп. Аҟаҵароуп иаҭаху, уи аспонсор ӷәӷәа даҭахызар акәхап, уи нас аиҳабыра ирыӡбароуп, ирдыруеит, ирасҳәахьеит, ирдыруа зегьы абаланс аҿы иқәгылоуп, зегьы ауп. Ну, абас ауп ишыҟоу. Агәҭыжьра аҭахӡам, ахылаԥшра аҭахуп. Ауаҩы хәыҷык, уи ԥхьан ишҳәан еиԥш, ауаҩы хәыҷык дааны иангәеиҭогьы, иаҳа угәы азыблуеит, иаҳагьы, ауаҩгьы ответственностьгьы оуеит хәыҷык, ответственностьгьы оуеит. Аанҿасырҭа ашҭа цқьоуп, ҳаскьын рххуп, ашәҭқәа еиҭаҳауп, акәша-мыкәшагьы абна иакны иҟаӡам. Ахыбра ахаҭа шәуп, сынтәа арҿыцра хәыҷык сылшеит, ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы аус адызулоит ҳәа азгәеиҭоит иара. Иааилоит зны-зынла, џьара инатәа-аатәоит, рыԥсы шьаны инцогьы ыҟоуп. Ргәы иахәоит, особенно аԥса ахьгылоу есымша итәоуп, ахәыҷқәа рыманы иаауеит, егьиуеит. Ара ицырцыруа иҟазар ауп, избанда, иахьак ҟауҵоит уааира, нас сааҭк, ҩ-сааҭк уск аур, вот. Сааҭк ургьы азхо, ҳҭыԥ аҿы аус ахьаҳуаз зегьы ишахәҭоу иаҳуазар, ишахәҭоу иаҳуазар, иаҳа еиӷьхон, иаҳа иԥшӡахон, иаҳа ибзиахон. Гиви Занҭариа макьана игәы бзиоуп, 68 шықәса шихыҵуагьы ишьапы днанагартә дыҟоуп. Иҟалап, абри иусура акәзаргьы агәацԥыҳәара изҭо. Астанциагьы иара ида еилыбгар алшоит, убри аҟнытә дара еибамбар ада ԥсыхәа ыҟам. Аха ԥхьаҟа ихәыцуа Гиви Занҭариа еиликаауеит еснагь дшыҟамло. Убри аҟнытә, иара иеиԥшҵәҟьа згәы былуа, зҭакԥхықәра ҳараку аҿар рыбжьара ихаҭыԥан иаанижьуа дишьҭоуп. Абри басакь еиқәсырхеит, сгәы зыблуан, насгьы сара, между прочим, абри абольницахь сааижьҭеи абра саалахьеит, саауеит, акгьы сымцогьы, абри сгәабзиара иаҳа иацлошәа збоит, избанда ак ҟасҵоит, агьы ҟасҵоит, ауаҩы хәыҷык, ну, иаҳа ҽакала схы збо салагоит. Мамзар, аиаша уҭахыҵәҟьазар, сгәы зыблуеит, сгәы зыблуа акәӡам. Уи џьара уаҩҵас иҟоугьы аӡә сыԥшаауеит, уи аԥхьа ас ицаӡом, сцаӡом, аха всё равно макьана сгәы зыблуеит, абра акы ацсымҵоз иагсырхар сҭахым иахьынӡасылшо. Макьана иааншәыжьырц азыҳәа шәыхиаӡам. Макьана сыхиаӡам, иашоз. Макьана сгәы зыблуеит, аиаша уҭахызар. Уи апроблема уи. Нас џьара далкаан дшәымоума дгәаҭа? Дсыԥшаашәа дсымоуп, егьиуп, макьана. Уи ус иаансыжьуам, ари ус избалакгьы даасышьҭӡом сыԥсы ҭаны. Ус избалакгьы. Избанда ари сасҟак аџьабаа ақәҵаны ианызба, пату анақәсҵа, ҳаԥхьа иахьӡузеи, уаҩҵас иҟоу дахамгылар, даазгаӡом. Абас шәара шәеиԥш иҟоу аҭакԥхықәрала иазнеиуа згәы зыбылуа абас аӡә дшәыԥшаароуп. Убыс сгәы иҭоуп. Убри ауп еиҳарак исҭаху. Сгәы иаанагоит, иахьа ишәзеиҭаҳҳәаз аҭоурых аӡәгьы гәыҩбара инаҭом ҳәа. Гиви Занҭариа илшеит аибашьра ашьҭахь аӡәымзар аӡәы илымшаз аҳәынҭқарра амал аиқәырхара. Аӡәгьы изы имаӡаӡам Аԥсны ахи аҵыхәеи иалсуа аихамҩа иаҵанакуа аанҿасырҭақәа гәыгәҭажьны ишыҟоу. Ҿырԥштәыс иаагозар, абас иҟоуп Кьалашәыртәи аҭагылазаашьа. Абас угәы зыргәырӷьо ауп Тамшьтәи астанциа маҷ. Иуадаҩуп аҳәара, избан аԥсуа нхаҩы Гиви Занҭариа ус зыҟаиҵаз. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа аибашьра еилгеижьҭеи ҳацәыхҟьаны ҳаҟоуп. Иара иҩны дшазыҟоу еиԥш иусурагьы гәыкала дазыҟоуп. Иҟалап уи изырҟаҵо иԥсихологиа злеибарку ацәаныррақәа аламыс, ауаҩра, аԥсуара ракәзар. Ишырҳәо еиԥш, ахаҵа уалны идыз зегьы наигӡеит. Иргылеит аҩны, димоуп аԥа, шьҭа идухахьеит 25 шықәса раԥхьа еиҭеиҳаз амышмалаҵла. Иара аӡәызаҵәык иҟаиҵаз маҷӡам. Досу иҭыԥ аҿы ус еиԥш ихы мҩаԥигар, ҳҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥшгьы бзиахон.